Socheng APHLC amephu Bidya Sing Teron akoi kipi aputhak Leningson Ronghang tongsekot pen pherangke amei kangni. Non malom Karbi Anglong arlo rat chari asong angbong mephi kachekai atomon abongri kejap apor ahut Leningson Ronghang ningje longle alam kekoi tap pura tongsekot pen West Karbi Anglong Socheng BJP asai hem along pherangke amei kachepha. Neli ta aphrang ke APHLC along keklem chepadukkrup active abangphulo. Seta aphi APHLC atum keklem kedam atovar kechokchelo pu chechar mek-et ajok neli tongsekot pen BJP along chepa-okdunlo. Jongsi neli APHLC dobomlang pu asonte neli kopi pone. Lasi neli halaso ahut arni APHLC pen che-obup pen pini arni anta alanglitum pen chepahelosi thangnat kachetong pen kachingki, phone pen kachingki anta avedet, kachetong anta pavedet. Seta lapuson apor ahut neliphan APHLC Socheng amephu Bidya Sing Teron ahokhe alam non kevangji MLA election ke BJP aphan vote pipelo puke ahok kali, lake political ale kache-en aphan chot. Andrew Sing Timung nahok le do seta, lapen Cleaningson Ronghang nahok le do seta, lapen Amos Ronghang nahok le do seta, mo alanglitum aphan itum ning theklong, mo apor ahut election ahut, MLA election ahut abangke alanglitum ke lake BJP aphan ke 100% jokji. Lake alanglitum do aling dam aling seta mo kejok apor abangke Hemprek kachesong komat loma putangte lake APHLC ke lo apot, APHLC aphansi atum vote jokvekpo. Lake neli kethan tap kali la. Lasi kevangji arni lapuson madu le ningje pusitame rat aphan pachobai pedet nangji pusi alangli lamvoi kipi. Patumi Socheng constituency APHLC abitung atum pen jasemet la Doctor Numal Momin aphan opinion ning apuni puphi kachepaklang labangso alam thelo. Nelitum, neli methang, lapen ke hala Andrew Sing Timung, lapen ke Amos Ronghang. Nelitum amen enponsi latum jasemet laso a-press abangke ardi kipipon ason nangnak lasi kaperemji aphan lok si keklem, BJP a-party kapehaiji aphan si keklem. Lasi itum Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM, alangli amang kaheman ateng pen pini as a whole Karbi Anglong lapen Dima Hasao along non kevangji 2026 MLA election ahut sitame Karbi Anglong along pen longpho MLA election do, laso longpho election along ta mesen a-percentage pen kapehai aphansi kam klembom. Sitame alanglitum abangke nelitum amen anparta neli men humsi ning theklong aphansi ningje thulang. Lasi la-an amo kevangve alam ke ningje nangne la abangke. Lasi neli ke BJP ke join ke December tarik 20 pensi join lo, laso aphi pen ke neli halaso arni ta lamchak pilo. Nangtum kadokave social media angno si pilo. Homosti 26 along sitame January tarik 1 pen ke continue dode sangse pensi mass joining a-program lapen kaprek kaprek political party pen pache-osi Bharatiya Janata Party along kapevang lapji aphan itum CEM Doctor Tuliram Ronghang kapinkhat ateng pen Karbi Anglong atok anu arat ta ning isivet pen kedo thip pen Karbi Anglong akesung akeduk apharman Article 244 sitame la non alangli dobom ahut a-CEM dobom ahut si kapechunji aphansi ke-ongdung intellectual pen chingkibom chingvaibom. Laso amonsam kedo along jongsi komatne nangkelangdun un-e pen neli aphuthak lapen komatne mane aphuthak laso karbok tau abangke labangke itum Bharatiya Janata Party ahin abangke dengpon un-e lapen ke lason abangke mo non pini ponpedet nang athe neli APHLC aphan parem nangji pusi pini arni anta dode sangse klembomlang. Alangtum abangke Cleaningson Ronghang aphan ning theklong itum APHLC hai pu kaningje abangke konat pensi kaningje dam ma. Pen alanglitum pen neli ahem kedam pu ta ave, phone kachingki pu ta neli chetheklongle. Lasi lahai alam kaningje abangke neli aphuthak kapaluksonji aphan abangke latum matha nangne. Lapen ilitum ke monit chot. Ilitum aphan nangkerai sining angsong kedo itum ahemphu arnam atumsi neli keklem kopima lapen nangli keklem kopima latum kadokave ta ahokpet keklem along komat loma lake arnam kedun biok along seta. Lasi lahai abangke charbok nangne lapen neli alangtum aphan arni kongko pen pini aning keso alam kipu pu ta ave, alangtum amen si totally hum sa hum he neli ke. Seta alangli nelitum neli men nanghumpon abangke lake chokchepiklo pu abangsi neli ke jongponlo. Lasi social media along pachethang pusa non kevangji 2026 MLA election la long throk Karbi Anglong lapen Dima Hasao along ke BJP Bharatiya Janata Party haivekji lapen laso election kijutlo pulote APHLC masi lake prithang ko avedetpo. Halahelo neli nangtum aphan klardak ke pachini ke. Lasi ladak Karbi Anglong arlo komatne a-leader atum kevang tong thekthelang Bharatiya Janata Party along pulo tangte labang munthi si keme. Athe non ningkan 15 neli kadet pulo. Pini pen chenglok ningkan 15 ke akaprek a-party dak kevangji puke kachechar masi checharche, lake klardak alam lo. Lasi nangtum aphan tongsekot pen nanghang alamthe ke lapu-an chotlo, kardom.